Аполитикатә партиа Аԥсны еиҿкаауижьҭеи шықәсык еиҳаны иҵуеит. Уи аахыс ҳтәыла аполитикатә ԥсҭазаара иалахәуп. Ашықәс нҵәаанӡа дара раионқәа рҿы акымкәа аконференциақәа мҩаԥыргахьеит. Уаҟа иалыркаауан иааиуа ашықәс азы рнапы зларкуа ахшыҩзышьҭра зырҭараны иҟоу азҵаарақәа ртәы. Ус еиԥш иҟоу аконференциа мҩаԥган Гагра, Гәдоуҭа, Очамчыра рраионқәа рҿы. Изакәызаалак партиа уи мыругоуп. Уи мыругатә зхы иархәаны иҟоу зегьы Аԥсны ирҳәоит, абри ҟаҵатәуп, абни аҩыза апроблема ыҟоуп, абри аҩыза апроблема ыҟоуп ҳәа, аха абарҭ апроблемақәа рыӡбашьа иаартны аӡәгьы далацәажәаӡом, аӡәгьы иҳәаӡом. Апартиа убри аҩыза инструментзароуп, убыс иҟазароуп, аҩыза мыругазароуп, апроблемақәагь ҳәаны аҟаҵашьагьы, аартышьагьы алацәажәо. Наҟ-наҟ ишыҟаз, апроблемақәа шыӡбатәу иалацәажәозароуп апартиа. Иахьа аконференциа ирҭбааны аҿар, ҳа ҳҟны аҿар рацәаҩуп, аҿар еизараны иҟоуп. Ҳнықәгыланы ҳгәы иҭоу, ҳшыҟоу, ҳзеиԥшроу. Аконференциа аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит аполитикатә партиа Аԥсны ахантәаҩы Ахра Арсҭаа. Иара иҳәеит араионқәа рҿы имҩаԥысыз аконференциақәа рылҵшәақәа шыбзиоу, ишеилкаахаз апартиа алахәылацәа ргәаанагарақәа. Аҳәынҭқарраҿы иҟоуп еиуеиԥшым ауадаҩрақәа, аха зегь раԥхьа игылоуп акоррупциа. Уи иаҿагылан ақәԥаразы аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа зегьы рҽеидыркылароуп. Усҟан алҵшәа ҟалоит, иҳәеит Арсҭаа. Иара иҳәеит апартиа иалнахыз амҩа ишацәхьамҵуа атәы. Аконференциаҿ иқәгылаз Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан дазааҭгылеит Жәлар Реизара адепутатцәа ражәалагалала иаԥҵаз агәыҳалалратә фонд азҳара аусушьатәы. Уи ашьақәгылараҿы иџьабаа шырацәоу Леонид Чамагәуа. Левон Галустиан дазааҭгылеит афонд аусура иалагӡан аԥара ззыршәахьоу, ахшара рацәа змоу аԥсуа ҭаацәарақәа шмаҷым, аԥхьаҟагьы уи ахылаԥшра шаҭаху. Аполитикатә партиа Аԥсны еиҿнакааз аконференциаҿы ажәахәқәа ҟарҵеит Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә апартиа алахәылацәа. Гәдоуҭа ақалақь аполитикатә партиа Аԥсны аҟәша аиҳабы Даниел Габниа иҳәеит араион аҿы ишрымам зылшара ԥку ахәыҷқәа рзы ареабилитациатә центр. Уи аиҿкааразы араион анапхгара рыцхыраарала ҳаԥхьатәи ашьаҿақәа ҟаҵоуп. Агәыӷра ыҟоуп зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа ахьазыҟарҵало аҭыԥ иаарласны иҟалап ҳәа, азгәеиҭеит Даниел Габниа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит ари аполитикатә партиа иқәыԥшу ишырхыԥхьаӡало атәы. Аамҭа кьаҿк иалагӡан иҟашәҵахьоу маҷым, аԥхьаҟагьы иҟашәҵаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ. Иара убасгьы Витали Габниа Аԥсны имҩаԥысуаз иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа рыбжьара ашьапылампыласразы ачемпионат аиҿкаара аҟны илагалазы КОНИФА ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Ԥаӷәаа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ианаишьаз Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара инапаҿы ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.